Cek. Né mara semangat lagu. Né, udah berhasil. Né, kéngkén tuh, né, coba beli, né. Hei, kenapa, kenapa? Cek, cek. Apa jadeng beli jajog ino? Beli taloh ke penatangan. Yan tumbén dadi pragina. Pesu peluk batak mata. Tes kan gong. Aduh. Ada, ada. Tes, tes. Cik. Cuk. Cuk. Bagus, bagus, bagus. Oh, berarti sing pocol ngundang pradep. Cuk. Cak. Pebeki mula sound system. Sing nyanak. Pebeki saja. Gimana, gimana? Cak! Aduh, misi butuh, Bang. Misi butuh, Bang. Dong mara dawek jak butuh. Janak mula butuh uling pidan. Ngudiang iraga ngemel-mel padidian ngelah adi. Enten nyata pesu malunané. Mara bagus, mara guna jeg melingkuh di kamar. Dut. Dut, kardala cai, Dut. Dut, tokan saja. Kardala adén beli bagus. Suami bacainé, Dut. Wah, mara saja. Anak kéngkén kau-kau beli, sing seneng lunga ada di cai sirepé. Adi kéto cai pesu, Dut. Makéngkén. Mik lepas iki, mik lepas, mik lepas. Sing kita nganggoné. Beli icang pesu makeples kéto. Yén benehné sodaning raga dadi pragina, apa buin pragina bagus cara cai? Ih, bagus icang beli. Dong beneh kéto cai pesu? Men kéngkén dasané. Ah. Orangé nak icang nak belog. Yén pragina, pesu patut bareng kirang langsing kéto misi ngigel. Cek, misi magenik, Dik. Ih, harus pun kéto. Eh, dumunin. Nah, makanya maru buka dong makeples. Sing ngidang pinggir tengah, kanggoang beli ampurang. Jani kalau bilangin. Magenik misi ngigel kéto. Mana kéngkénang ngisiang mik. Lacur beli dadi pragina tumen-tumen. Mik magisi ada lima mikir lah mati. Col, bak. Nih, kurbo beli sataan. Kakak gua, kakak gitu, kakak. Kakak gua enak seadanya. Tahu kan? Dharma pada teka gena. Ngaku asaja nyen. Patut, ané madan darma patut, patut daptapang sadina-dina jaga ketut, Pak. Adék. Bakti ring Widi Utama. Ini macam ring linggih Hyang Widi. Angliwon ngaturang jana. Oh, sedina-dina. Tidak ada kata semua. Nak ngéngkén jeg bah, mapiih tas lemahé. Luar betul. Tuh, misi pengeser gitu, Bli. Anak lu gitu, bergino lu gitu, harus gituan, lu malu. Aku nyaruang grogi, nanti cek sing cukup nyén, Bli. Oke. Suud, Bli, suud. Kenyal, martuni, suud, lumak, maburuh, jani cek ngeser, Bli, ini. Awakin Bli jeg jelek-jelek duen. Nasib, kadang orang nasib. Angkat. Cik, ah, ya. Nah, mara. Né mara mun liané mencelakok. Beli metakon, beli metakon alu kena. Metakon apa? Jangan 129 kebang metakon. Adi lima cainé marep lipik kita sekon gongé adi ngoyong adi. Lima né tebak tu takonang beli gitu. Oh, au, au. Yén to tawang beli, to suba suud adané beli. Apa né usul? Suud magending, suud ngigel. Oh, nyén nyidang nyundang sekan gong jabo icang. Hah? Tepuk tangan, be suud sekan gongé magamal. Adi, lensan aja ngigel beli jumah. Man yén ngigel beli jumah, kéngkén to. Yén ngigel beli jumah, Red, kubetang malu. Terus? Langséné. Tuh adi misi ngubetang langsé. Men korden. Oh. Begitu marep kelipik kita. Oh, marep kelipik kita? Ah. Baru mulai. Ah. Ya tuh sih lain tuh, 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 anu tuh beli orang-orang. Tuh jeg soléh. Oh. Tuh mara mondok kebiasaan cainé to. Aduh, beno liu. Mara ngigel, mara ngigel kebiasaan cainé to. Au, men apa tak beli kalau nyak orang cang bisa. Pesuang jani isin, isin otak cainé pesuang jani. Udah isin otak cang pesuang. Nya soléh-soléh saja. Artinya ané misi di tengah tuh pesuang jani gitu. Kebiasaan cang, aduh, di otak cang sih gitu. Oh, kebiasaan. Ragat nguluk-nguluk adi belok. Kebiasaan cainé pesuang. Apa, apa né ada dikena cainé pesuang? Li nangkepin, li nangkepin. Nah, untuk kebiasaan cang tuh magending nomor satu, juara satu. Oh. Oke. Dah. Oh. Pang sing pocol, ané madan apa dari itu jero mangku Harley. Wah, ngawakin jero mangku, jero gedé kan ini. Ah, sing ané ngajain gitu. Ajak, makin ajak kita gitu. Wah, ini nanyak-nanyak tuh jero mangkunya nadané. Uli itu uli kikian sama. Uli kikian yang tuh. Oh. Jadi tawang logat kikian ngéngkén. Paling nawang logat kikian, logat iraga pedidi bisa pelih. Kéngkén logatné. Tuni, tuni, tuni. Tuni mang mai, jam 4 masepat-sepat. Jam 4 mau mai? Jam 4 mau mai masepat-sepat, lihat-lihat itu. Kéngkén abatné. Nah, ngalih aja, Dai. Gitu, Pak. Nah, ngalih aja, Dai. Misi gitu. Begitu panakné tuh, Kiko. Ngaluk celana sing. Ngajak saluk coba aduké, Dai. Gitu, Pak. Ngajak saluk aduké, Dai, kenapa? Cek begede sing nawang nyaluk batok. Oh, batok. Kanggoan coba batok di situ mau, Dai, gitu, Pak. Itu kemangku nampuro manis sing aja ini. Aduh. Oh, Kéto bet. Orahin mesuang kepisan milu gelindak-gelindak. Man kéngkénang beli nyerocos dari cangé nyidang ngisiang apa nang, apa adané? Ngesisiang kepisan. Oh, kéto. Huh, saja. Oh, nah, nah, nah. Apa kebiasaan cainé magending? Ada dua kan malu. Hah? Dua kan malu kang wah. Oh, ibu itu dané kalau gini petampian kok. Kena apa adané, kena tamuan né pedalem né pengadeg kena gini kan hilang dingin. Anjing pas mulai bang né kau jegég-jegég sing ada né jomblo sih. Aduh, liu, liu, liu. Mana né, ané ningkang tuh jomblo ya tuh. Cai corok dongén. Itu tadi ané tegak-tegak kéto tuh kena ningkang. Monto-monto peteng né tingar. Nah, nah, bisa, bisa. Bisa bahasa Jawa bisa, cai? Bahasa Jawa bisa. Oh, bahasa Bali bisa. Oh. Suang, suang bahasa Jawa. Bahasa Jawa beli, beli bahasa Bali. Oh, bahasa Jawa né lu lain begini. Cai. Nah, apa bisa, Nek? Oh, gitu. Oh. Nah, magending anu. Bahasa Jawa. Aja kaya ngono ya, aku nyanyi sampean basa Jawa, basa Jawa. Eh, ini saja gedé di Jawa saja. Belum tahu ya sampean bojoku ning Jember. Berarti yén bahasa Jawa, bahasa Bali apa ke Jawa, apa bedanya? Yo beda. Yo Bali yo A. Oh. Jawa yo O, Jawa. Oke, tuh. Nggih. Men yén Bima Sena? Oh, Bima Sena takonang. Oh. Yo Bima Sena. Oh, oh, tambah O duwé. Oh, Jawa. Oh. Nah, kamu betik-betik malu. Oh, Bin. Saya nyonya besar. Mimi Ratu. Saya nyonya besar, takon. Hah? Lintang rasa jadi ngintang, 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 ngintang. Saya nyonya besar. Saya nyonya besar. Oh. Saya nyonya besar. Eh, ngalih, Dik. Ada yang minang. Eh, ngalih peteng bumi. Hah? Oh, gue ingat. Ingat. Apa? Ingat. Apa? Ajak bos jam kita. Hah? Dijo bos, bos cainé dijo tau? Oh, anak nyonya besar kan gitu. Hah? Eh, sampean nyonyo gedé. Badah. Kan katanya kita petakon beli tuh, anak nyonya besar, men anda tuh sampean. Nyonya tuh nyonyo, gedé besar. Belajar etika. Udah. Tersinggung, tersinggung anak itu liu nyonya gedé-gedé. Mengkéngkénang beli, men beli mah matakon gitu. Yén sing jawab beli, oh, yén mau jawab orang mau tersinggung. Wajar, matakon wajar. Oh, itu beli seolah-olah nyelekang cang di arep itu danéné, nak pertanyaan beli ané menjerumuskan cang. Oh, jadi beli, beli aja. Yén beli kang coba kan nilai takonang nyeli gelepet takonang sising gitu jawabannya. Oh, nah. Pang sing ada tersinggung. Magending, cai, magending. Magending. Oh. Nah. Bisi aha, nyaruang sing ingat. Sing ingat, nanti di tengah kalangané cangé sing ingat. Oh. Oh. Beli gending, beli igel, telung paket, mari sing ingat. Nah, itu sih beli yang cang nak sing. Karena produser pakai tukang kain tuh, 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 tukang kain. Pirengang beli nah. Untuk ajaib sapi dong kita, kawan. Ada terang otak. Oh, udah, udah, mending, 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 pengen, pengen, mending. Eh, nih, nyanyikan mantan cang kita. Eh, lah mantan sih itu. Wih, mantan cangé liu lakon sing dadi orangan ini orang. Eh, gending, gending ngumpul lonot ke kiri lah mantan sih. Sing nawang, ané jani, hah? Bali tadi ngejek cang, tapi ané jani kan anaké nepukin cek wah. Itu mantan cai ini, Dok. Hah? Itu mantan cai. Nah, dini kurang cangé. Coba tidak songlan. Nah, sing géngkén. Sing géngkén. Tadi, tadi tuh. Oh, terus ya ada kurangan saya. Oh, gitu. Oh. Ya. Dong, dong. Gitu ada kurangan saya. Oh. Tapi ada jelek, tapi mukanya 15 tahun ke atas deh. Gitu. Oh. Nah, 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 nah. Nah. Otak aku gede kan, suak. Nih, aduh, gini Madé Rai nih. Oh, Madé Rai mantan cang pidan. Madé Rai? Oh. Udah, toh. Madé Rai buduh. Mana pun asal madan Madé Rai pasti buduh. Yo, ada tuh Madé Rai tuh. Aku tuh. Oh. Nah, gitu. Sing Oh, nah, nah. Anu gending tang. Nah, nah. Tahu, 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 tahu. Madé Rai, iya, itu. Disuang ketika tadi disuang, suang. Nah, ada di bucu tuh, beli. Aduh, bensep, nengok, asal pecah gending, nengok deh. Nah. Oh. Madé Rai. Hei. Beli? Beli sapin. Celekotokan 2 minggu aja nguruk sapin. Saja. Hei. Biar yang sapin, kéngkén carané anu sapin. Berangkat sapin, ulang minpok aman sapin lo nek ke Tanjung bisa. Oh, nah. Ulangi, ulangi. Madé Rai. Wih, celekotokan nyajang san, nyajang san. Muni somyok itu tadi né masalah lempeh. Hei, peksekan sapin. Nah, orang ino, nah, orang ino main doang mikir. Au, au. Ih, oh, racun. Kelebat. Nang rimpok, aman sing kedut, jujur. Tabuhe kar mulih. Beli maro ditu mangku. Lepet, taduh. Lepet. Asal bawah ada temenane di daran duwen. Ulang. Ingat, beli, ingat. Maro manarak. Madé Rai, papakin beli. Bin sapino. Aman kita lungannya gicang padidi. Men becai ngomong papakin beli, men apa? Beli apa ora? Aha, aha. Oh, oh. Oh, gitu. Nek cek ati balu ruka amen otak kosong maro yo. Sapin saja dulu. Eh, Bin, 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 Bin. Ulangi, ulangi. Madé Rai. Beli. Nah, pang sing pas makelo sih gitu. Aku gitu nanti. Oh, wang, Bu. Oh, lanjut. Madé Rai, papakin beli. Aha, aha. Begitu mara kangen. Benar, dong? Benar tuh, baru beli nicang ada. Oh, gitu, nah. Beda? Beli naga magagapan biu abule. Gedé lantang. Woi. Woi. Né maro sajan. Mulai sing nawang lek otak beli mulai jen. Oh, jadi beli ora mengeres. Men cai ngaba gendingan begitu. Si ané lén apa kok nyautin harus nangkapin biu, nangkapin biu jenik sing lek adine. Oh, harus mengenai gedé lantang gitu. Oh, gedé lantang rontoh biu rajo. Kanggo, kanggo. Gitu. Kanggo beli yen kok gitu kanggo. Oh. Jane ulang sing dadi pelih nah beli nah. Ah. Gini kan? Madé Rai, papakin beli. Aha, aha. Beli teka magap-gapan biu abule. Gedé lantang. Satmaka bukti tresnan beline. Apa ora beli? Atine melutin, beline ngesopin. Oi. Apang sida tresnane majangkepan. Hei. Pan biu gedé lantang sih gitu. Len-lenan aja. Hei. Oh, beli kita foto kan masa lalu cang to. Gitu. Timbang beli sing lah masa lalu. Pragat ngorto ngempung, wih, anu cang to. Wih, anu cang. Wah. Nah, nah. Makanya orang cang. Apa, Be? Nyet beli apa jadi itu? Men beli apa kebisaane? Oh, sing. Oh. Man? Gedeg betul. Tawang, masa lu gitu kok mana emosi itu, tau. Saya kan penawang kekinan beline. Asal madan beline barak. Wah, kan arak. Hah? Yén beli man gedeg kadung ngidam apa sih betul? Anak kadang ngidam dong apa tepuh. Oh gitu? Oh. Yén gedeg terus sih. Jadi gini, Dut. Kengken. Adané beli lawan adi. Kengken. Adi ya lorang bagus gini kan. Dalam. Adané nyeraku di apa adané? Kediri Raja. Raja, sing gitu. Ngiring sapamargan Ida Sang Prabu sing gitu, Dut. Ida luwih wicaksana. Sing ja ada nyaman pada. Yén alihang cai-cai. Yén di gumine be sing ada nyaman pada. Adi bisa sing ada? Ora perlu gitu. Ah, Sing dadi kéto, Bli. Hah? Amun ada anak matakon tuh harus orang, sing dadi orang mula kéto. Ida wicaksana waged ring sajeroning sastra aji. Ida dana kén panjak. Panjak subakti. Benar sajaan, Beli. Hah? Pang sing nyen ulian cai beli. Ranayang rered puriné dini di Kediri Raja tuh. Oh, lantang kilin gitu. Oh, pang sing iraga nyén kuai dini gelar Luh Raja Kadua sing kéto. Oh, benar, benar. Lan beli jani tangkilin dané Gusti Prabu. Sakenang nyén beli nangkilin. Suba. Raja Busana. Oh, nunggulaken bayu sabda. Inggih, terus, terus, Gusti Prabu, terus. Tiang wiji. Sri Nataraja maring Kadiri Raja. Payu mangké. Kirang dina. Wéh, magejerang, beli magejerang. Lintang mautama mawibawa mula kéto to. Oh. Kéngkén, Dut? Mawibawa pisan. Ayo, titiang Ratu. Titiang, titiang Ratu. Aja tuh, aja tuh, aja tuh. Inggih, gumanti titiang saipun sayaga. Nyanggra saka medal Ratu. Inggih. Awas, awas, Ratu. Inggih, sampun, Ratu, gumanti titiang sampun sayaga. Mikir kayu mati. Ayo, lurus. Jerago. Inggih, titiang, Ratu. Titiang, Gusti Prabu. Riwus tuan tu angrangsuk raja busana. Inggih, gumanti sayuwakti madengen pisan kawéntenan Palungguh Ratu tan bina sakadi Ida Sang Hyang Surya tunggal acala punika, Ratu. Riwus tuan tu angrangsuk raja busana. Agelung Tanjung. Inggih. Agampuh gringsing wiwit. Inggih, patut. Aduh, menawi raga. Kadiang punapi, Jago? Yéning nirgamayang titiang, anggani Ratu risampuné punika angrangsuk busana. Tan bina sakadi Ida Sang Hyang Indra punika, Ratu. Bener gitu, Dut? Beneh sajan beli wibawa sing kéto sing adul saingan. Mon. Wibawané. Inggih, patut, Gusti Prabu. Jerago, iya, anu, anu. Maring itu harga kadang jerago atau Yéning nirgamayang titiang, anggani Ratu wénten ring tengah, ring swarga. Cara nyén beli yang di swarga, boné Gusti Prabu. Sakadi Sang Hyang Indra kawéntenan. Kawéntenan Palungguh Cokor Ratu. Kadi asapunika, Ratu. Sakadi Sang Hyang Indra mangkana. Inggih, patut. Jerago ketiga. Titiang, Gusti Prabu. Yan anu tuan maring swarga. Ada kenapa? Wéh, yang di swarga koné bin sakenang, sakenang beli. Anu kan bocah bin. Ida Sang Prabu bingung. Anak mungkin banyak pikiran. Mara takon nang swarga, jadi bin swarga. Bingung beli. Rasa. Yéning wénten ring tengahing gunung, puncak gunung, tan bina anggani Ratu sakadi Sang Hyang Agra, macan punika Palungguh Cokor Ratu. Aéng, Ratu. Oh, galak, galak. Galak. Ah, iya, ring seneng mana? Nggih, nggih, patut. Oh, jerago, makan buku ya, tuh, gitu. Ah, inggih, titiang. Ya, tuh, Kawiran sama kena ayu turut Ratu. Tut akena pamargin Ratu. Ayo, nggih, tiang séreng. Tut, bangun aja bacain. Ati. Oh, nyujur ring nata. Sekenang, Beli, sekenang. Duka dané Gusti Prabu. Oh, begitu. Mawi, mawi. Misi, misi nanya, lanjut, bener, Beli, dané Gusti Prabu. Oh, itu Satpako, Satpako. Nah, gitu. Nang engkén Gusti Prabu, ayo, harus sedih tadi, di matur kaya di kelengahan. Inggih pidagin nawegang titiang Ratu Sang Prabu. Dados petiosan pisan tata wadanan Palungguh Cokor Ratu, menawi wénten napi durus mawacana ring titiang. Sida, sida, sida. Inggih. Mangan-mangan teka di kayu mangkin. Inggih. Mapan inget tuan tu kayu mangkin. Oh, sing engkén tuh, Beli. Kapandung dening Sang Gunung. Ah. Ida éling ring sajeroning kawéntenan putran Ida. Madué putri asiki. Kabandung, malinga kéné menaru. Kadi asapunika, Duk. Oh, bener, oh, bener, satu rantai cerah. Men jani kénkén, Beli, sekenang jani nangkilin pang ada jalan keluarné. Nah, duaning kadi asapunika kawéntenané, mangkin sapunapi yan pikangkang Palungguh Cokor Ratu? Untuk. Inggih, titiang. Ya, ya. Mangké anu pangrincik tu antuk kayu mangké. Inggih. Nata nanuané. Inggih. Tu antuk ngadepang pasir. Sang sapu sira. Sang apa? Sida amejah sira sang kala benara. Iko wenang. Ngadep-ngadep maring kang. Nah, inggih, kadi sapunika. Nah, kita boleh, Don. Pidabdab Ida Anaké Agung. Sawiréh pangidang makutini menaru jani Ida ngawéntenang pasewamaran. Nyén ja ané nyidang ngaba punggalané menaru ngaturang majeng ring Ida ka puri. Nah, tuh pinaka madeg nata, madeg nata ditu di Kediri Raja. Patut kadi sapunika. Oh, bener, bener cara berantem ayo, Pak. Nggih. Yéning watak kadi sapunika, tanggiang titiang midabdabang. Ki sareng adin titiang. Ratu durus malinggih ring kedaton. Oh, iya tuh yang sama. Enak, enak tuh dapat ring kedaton. Mantuk berkedon tuh, tuh kayak bang. Nggih, durus.